أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين. آمين. Surah Al-Baqarah, verset 181. فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. Donk, bann aya ki ti avan, nou ti aprann ki Allah pe dir, kan enn dimoun ena dibien, li bizin fer enn testaman e li bizin partaz so dibien zis. E dan sa aya la, Allah pe dir, si dimoun sanz testaman la, apre ki zot finn tann li, pese pou tom lor bann dimoun ki sanz testaman la selman, pa lor dimoun ki'nn mor la. E Allah ekout e li konn tou. Donk, kan enn dimoun inn fer enn testaman, nou pa gagn drwa sanz sa testaman la, exsepte ki Allah pe dir dan aya 182, me si kikenn per ki finn ena enn defavorizm ou enn tor de lapar de selwi ki ti fer le testaman e fer enn aranzman ant zot, pa ena pese lor li. Allah sirman pardone e li grasie. Si kikenn panse ena enn erer oubien inzis apre ki enn kikenn inn kit enn testaman, donk enn lot kapav sanz li, li pa enn pese. Me sa bizin fer li, fer zot tou, tou bann dimoun ki dan sa testaman la, ena enn agreman, ena enn akorite ansam, apre lerla kapav sanze. Aya 183. Dan sa bann verse ki vinn apre la, nou pou aprann lor Ramadan. E se enn sel plas dan Koran ki Allah inn mansionn Ramadan. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. O ou ki ena lafwa, zene, savedir gard roza, finn preskrir pou ou, kouma li ti preskrir pou bann dimoun avan ou, afin ki ou mars dan le bon semin. Donk, isi nou pou trouve ki Allah pe mansionn bann komann konsernan roza, pou ki nou devlop nou taqwa. E taqwa ki vedir ki nou ena konsians Allah, nou ena lafreyer, nou pou ekout so komann akoz nou ena so lafreyer. Kan nou gard roza, nou pe kit enn bon aksion, savedir halal, kom manze, bwar, e bann seki Allah inn dir nou pa fer. Se parski nou ena konsians Allah e nou pe ekout so bann komann. Mem ki personn pa trouv nou, nou pa pou fer li. Kifer? Se parski nou ena lafreyer, nou kone li pe get nou, donk nou pa pou manze, nou pa pou bwar, mem nou tousel. E mem ki personn pa la, kan nou ena konsians Allah e sa pratik la, nou sipoze kontigne mem apre Ramadan. Mintnan ki nou inn devlop sa konsians la dan Ramadan, nou bizin kontigne toutlong de nou lavi. Me andeor Ramadan, nou bizin ena konsians Allah pou bann kiksoz haram. Dan Ramadan, li haram e osi li halal. Me andeor Ramadan, se bann kiksoz haram ki Allah inn anpese, koumsa nou bizin gagn, pou nou gagn Allah so rekonpans. E kifer nou bizin gard roza? Se exsepte pou Allah. Personn pa pou gard enn mwa roza pou personn, biensir. Donk, sa aksion la fer nou fer enn gran zefor, enn zefor extra. Parski nou ena konsians Allah, se taqwa avek Allah. E alafin de Ramadan, nou pou dir noumem ki nou'nn resi gard enn mwa roza. Nou pa finn manze e bwar dan lazourne pandan enn mwa e nanye pa'nn ariv nou. Sa prouve ki nou ena kapasite pou fer plis ki nou panse. Donk, nou bizin pous noumem, e Allah dir dan Soura Al-Baqarah, verse 286, ki li pa pou met enn difikilte lor nou, eksepte seki nou kapav siporte. Donk, nou bizin fer le maximum pou ki nou kapav, e seki nou kapav. Gard roza pou enn nonb fix de zour, me bann parmi ou ki malad ou an vwayaz, bizin gard roza mem kantite de zour apre sa. Pou bann ki ena lemwayin, mem, me seki trouv roza inposib akoz enn grav maladi ou lavieyes, par exanp, zot lamann se donn manze a enn pov, savedir zot bizin pey enn pov. Selwi ki par so prop volonte fer mie ki sa, li pou meyer ankor pou li. Si ou gard roza, li meyer ankor pou ou, si selman ou ti kone. Savedir, si ena dimoun ki pa kapav gard roza, e si sa pou enn long term, savedir pou zot pa kapav gard roza pandan le mwa de Ramadan konpletman, donk zot bizin pey bann dimoun. Zot bizin pey dapre ki kantite zot sipoze depanse dan enn zour e miltipliye sa par 30 zour. Aya 185. Se dan lemwa de Ramadan ki Koran finn desann pou gid limanite anver se kler, pou servi kom lalwa. Bann ki res chez zot pandan sa mwa la, bizin gard roza. Me bann ki malad, an vwayaz, mem kantite de zour apre, zot kapav gard zot roza. Allah oule fasilit pou ou, li pa oule difikilte pou ou. Li oule ki ou konplet le nonb de zour e ki ou glorifie Allah, parski li ki gid ou e afin ki li montre ou rekonesans. E ki ou montre li rekonesans. Koran e Ramadan ena enn relasion. Koran ti desann lor nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan Ramadan. Donk, Allah ena anvi ki nou glorifie so grander e remersie li pou so gidans ki li'nn anvway nou. Ki gidans? Se spesifikman le Koran ki le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki'nn gagne pou devlop so taqwa. Donk, Allah pe dir, bann seki kapav gard zot roza, zot bizin garde, e seki an vwayaz, zot bizin ranplas zot roza apre, li pena okenn problem. Aya 186. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Kan mo bann serviter poz twa kestion lor mwa, dir zot ki mo pre avek zot. Mo reponn zot apel apre zot apel mwa. Zot osi bizin ekout mo apel e gagn lafwa an mwa, afin ki zot trouv le bon semin. Allah pe dir pa neseser pou pas par enn lot, Allah fer touzour prezan pou reponn nou dwa. Li touzour prezan pou reponn nou dwa, alor fer apel a li direkteman e pa personn. Ramadan osi enn mwa pou fer dwa. Dan enn hadis, le Profet dir ki seki gard roza e dwa, e fer dwa, zot dwa pa pou rezete. Nou bizin fer dwa touletan kan nou roza, sirtou kan nou pe fer iftar, nou leve pou sehri, nou fer tahajjud, nou fer bann namaz faraz, Allah pou aksepte nou dwa. E sa aya lor dwa la, li vinn toutswit apre aya Ramadan, ki li bien inportan ki kan nou gard roza, nou bizin fer dwa. Me Allah dir, "فليستجيبوا لي." Zot bizin reponn so apel. Apel ki fer seki li'nn komann pou fer. Savedir pou fer roza, pou gard, pou fer salat, pou tou seki li'nn komann nou pou fer. E amenn iman osi. Lerla ki li pou aksepte nou dwa. E Allah kone kouma li pou aksepte nou dwa, nou, nou pa kone. Swa li pou donn nou seki nou anvi lor later, oubien li pou gard li pou axira, se sa seki li anvi. Nou, nou bizin ena pasians kan nou demann dwa, ki Allah li pou aksepte nou dwa. Nou bizin ena lespwar, kan nou get sa aya la, nou bizin ena lespwar. Parski Shaitan, li fer waswasa avek nou, li fer nou krwar ki Allah pa pou aksepte nou dwa. Parski kan nou pa trouv nou dwa aksepte, nou dir ki Allah pa aksepte nou dwa. Me Allah dir ki li bien pre avek nou, seki ena iman, seki ekout seki li dir fer, li pou aksepte so dwa e li pou res pre avek li. Aya 187. Li permet pandan lanwit Ramadan ki ou gagn relasion avek ou madam. Zot kouma enn linz pou ou e ou kouma enn linz pou zot. Setadir le de, zot bizin res touletan bien ansam. Allah kone seki ou ti pe fer an tret e li finn pardonn ou e grasie ou. Alor, pa apartir de mintnan, ou kapav gagn relasion avek zot e sers de seki Allah finn preskrir pou ou. Manze e bwar ziska moman ki ou kapav disting lefil blan de lob avek se difil nwar, setadir premie klerte de Fajr ki kas lobskirite. Answit, konplet ou roza ziska soley kouse. Me pa gagn relasion avek zot pandan seki ou an retret dan lamoske. Sa se enn limit preskri par Allah, pa apros tro pre avek sa limit la. Koumsa Allah explik bann dimoun so verse afin ki zot mars dan le bon semin. Donk, Allah pe dir ki enn madam e enn misie kapav ena relasion fizik kan zot pa pe gard zot roza, mem dan Ramadan. Li dir nou ki nou, enn vetman, li dir nou, nou bizin enn vetman pou sakenn. Ki enn vetman vedir? Ki li kouver nou, li gard nou konfor, li protez nou e osi li fer nou zoli. So relasion ant enn koup bizin parey kom enn linz ki protez nou. Sakenn kasiet zot pese zot kamarad. Zot protez sakenn e zot fer sakenn zoli. Savedir zot leker kler, sakenn zot leker sinser avek zot kamarad. E dan Ramadan, li inportan ki nou gagn sa support la pou nou kapav vinn pre avek Allah. Sakenn konpran zot kamarad e pena okenn problem ant zot. E dan sa fason la, zot kapav konsantre dan zot ibadat e dan zot dwa e dan zot Koran. Donk, apre ki nou finn aprann lor Bani Israil, Allah pe dir nou kouma nou lavi reel bizin ete. Bann sahaba pa ti sir kan zot kapav ena relasion avek zot madam, alor Allah ti anvway sa verse la pou fer li kler. Allah bien presize kan nou bizin fer sehri. Savedir kan enn difil blan de lob avek so difil nwar. Setadir, a bann ler ki inn preskrir. Tou bien kler, Allah inn anvway tou bien kler pou nou. E li'nn presize kan nou bizin fer sehri e iftar osi. Nou bizin gete kouma Allah fer nou dinn fasil, li'nn anvway so komann bien kler. Sa fer nou vinn bann dimoun ki bien organize dan lavi, Subhanallah. Ankor Allah pe dir, gagn taqwa, lafreyer Allah, seki nou fer, dan tou seki nou fer. Aya 188. Pa fer ditor a ou kamarad an manzan zot dibien, e pa fer bribe dan ziz avek sa. afin ki ou kapav manz enn parti dibien lezot par pese e an plin konesans. Donk, Allah pe dir, fode pa ki ou kokin bann dibien bann ou kamarad. Ou bizin sinser, ou bizin fer seki Allah inn dir. Aya 189. Zot poz twa kestion apropo nouvel lalinn. Dir zot, sa indik dimoun letan ordiner e lepok pou fer Hajj. Se pa enn bienfe ki ou fer kan ou ant par laport aryer pandan lepok Hajj dan ou lakaz, me se enn bonn soz ki kelkenn evit seki defann. Ant dan ou lakaz par laport abitiel. Viv dan semin Allah afin ki ou prospere. Tou letan dimoun inn servi lalinn pou konn lemwa, pou zot kapav kalkile komie mwa ena. E ena osi bann dimoun ki ti pe priye lalinn, zot trouv enn mirak dan lalinn. Donk, zot demann Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, apropo lalinn. Allah dir li, dir zot, se spesifikman pou konn ler e pou konn kan pou fer Hajj. Bann Arab avan Lislam, zot ti pe fer pelgrimaz, epi zot ti pe pas par laport deryer zot lakaz. Allah dir zot, sa se bann aksion ki pena okenn signifikasion. Zot rant dan zot lakaz par laport ki bizin. Sa li meyer pou zot. E fer ibadat Allah li pli inportan dan plas ki zot invant bann kiksoz ki pa neseser. Aya 190. Konbat dan lesemin Allah dimoun ki konbat ou, me pa depas limit, parski Allah pa kontan bann ki depas limit. Donk, Allah pe dir pa depas limit, pa lager avek bann ki inosan, parski Allah li pa kontan bann seki depas limit e zot fer kiksoz ki inzis. Aya 191. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث. Touy zot kot ou trouv zot e repous zot de landrwa kot finn repous zot. Revolte plis move ki touye. Me pa fer lager kont zot dan lemoske sakre Haram Sharif, amwin ki sa bann la atak ou ladan. Si zot konbat ou, touy zot. Sa se enn rekonpans pou bann ki rezet lafwa. Donk, Allah pe dir, seki finn fer bann problem dan Haram Sharif, zot pe vinn rod vinn touy bann dimoun ladan, zot kapav touy zot. Me sa se enn rekonpans pou bann ki rezet lafwa. Aya 191, 192. Me si zot arete, alor akord zot enn pardon e so gras. Donk, Allah pe dir, si zot arete, si zot ekout zot, alor zot bizin demann pardon pou ki Allah aksepte zot pardon. Konbat zot, aya 193, konbat zot ziska seki tou revolte fini e tou aksepte relizion Allah. Me si zot arete, konsider zot kom enn lennmi, selman bann ki kontigne fer ditor. Enn mwa ki sakre pou ou, li sakre pou zot osi, e lalwa egalite aplik pou tou soz ki finn defann. Alor, si kelkenn depas limit kont ou, ou kapav fer lemem soz kont li, me selman mem kantite ki li finn kas regleman kont ou. Demann proteksion Allah e rapele ki Allah li res avek bann ki swiv so semin. Aya 195, partaz seki ou ena pou lakoz d'Allah e pa zet oumem dan larwinn par ou prop aksion. Fer dibien kan Allah kontan bann ki fer dibien. Donk, Allah pe dir partaz seki nou ena, savedir nou rises. Parey kouma nou pey tax, nou pey avek larzan tax, gouvernman pey lopital, lekol, ranz semin, et cetera. Nou bizin depans nou larzan, nou rises lor semin Allah osi. Savedir kom dan bann masjid, dan bann institision, kot ena ledikasion din, e kifer, se parski ki nou bizin prezerv nou din pou nou bann zenerasion apre. Pou ki zot gagn mesaz di din e mesaz Allah. Konplet Hajj e Umrah pou Allah. Me si ou ena enn anpesman pou terminn li, alor fer enn sakrifis ki ou ena lemwayin pou fer. Pa raz ou latet ziska seki zanimo la inn ariv dan landrwa sakrifis. Bann ki parmi ou, ou malad, ou ena enn blesir dan latet e pa kapav raze ou koup zot seve, zot konpansasion se fer enn roza, lasarite e enn sakrifis. Kan ou dan leta normal e ou finn zwir de tou ant Umrah e Hajj, ou bizin ofer enn sakrifis ki ou kapav. Me bann ki ena lemwayin bizin gard roza pandan 3 zour pandan Hajj e 7 zour apre ki zot inn retourn se zot, sa fer 10 zour antou. Sa se pou bann ki zot fami pa abit dan le Haram Sharif. Sers proteksion avek Allah e rapele ki Allah sever an pinision. Donk, si kelke soz anpes ou pou konplet ou Umrah ou Hajj, fer enn sakrifis e raz ou latet. Kan ou pa kapav raz ou latet oubien koup ou seve, fer trwa roza, ou nou kapav nouri sis pov, sis dimoun pov, ou fer enn sakrifis. Bann ki anlev zot ihram ant Umrah e Hajj bizin fer enn sakrifis alafin. Li pa gagn drwa, me si zot tro pov, zot pa kapav fer sakrifis, zot bizin gard trwa roza pandan Hajj e 7 zour kan zot inn retourn depi Hajj. Donk, ena bann liv ki donn nou enn bann detay kouma bizin fer Hajj. Nou pa pou al tro an detay isi. Kan bann dimoun al fer Hajj, zot bizin bien konpran ki bann nesesite. E mintnan, ena osi bann reynion ki bann sosiete organize ki zot bizin ekoute e fer seki Allah inn ordone pou fer. Aya 197. Hajj pou sa ena de mwa bien koni. Bann ki desid fer Hajj pandan se mwa la, zot bizin pa fer nanye malprop, pa fer pese e pa dispite pandan Hajj. Tou bon ki ou fer, Allah li kone. Amenn ou provizion avek ou, me meyer provizion se mars dan semin Allah, alor swiv mo semin, o ou ki ena lintelizans. Seki al fer Hajj, se pa selman fer Hajj ki inportan, me ena kiksoz ki Allah dir osi li inportan, se enn gran rasanbleman kot ena boukou dimoun, nou bizin ena bon manier. Nou bizin ena bon manier avek bann lezot, pa servi bann move langaz, pa diskite e pa dezakor avek bann lezot. Imazinn tou sa dimoun ki laba la e nou koumans bataye, ki pou arive? Pou ena boukou problem. Allah pe dir, ankor, li mansionn so taqwa, gagn lafreyer pou Allah, sa li bien inportan. Aya 198. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. Se pa enn pese si ou sers faver ou Met pandan Hajj. Kan ou kit Arafat avek lafoul, resit lwanz Allah opre de moniman sakre Muzdalifa. Resit so lwanz kouma li finn montre ou, mem si avan sa ou ti dan erer. Savedir sers faver Allah par le komers, Bann ansien ti pe mandie pandan Hajj, me Allah ki dir, Allah dir, pena okenn blam si ena dimoun ki anvi fer biznes kan zot al fer Hajj, parski ena boukou ki pa fasil pou zot kapav pey zot Hajj. Donk, Allah permet zot ki zot akonplir zot Hajj kouma bizin e zot fer zot biznes osi anmemtan. Allah, li bien konsidere e li fer nou lavi fasil. Aya 199. Apre ki ou kit anfoul sa landrwa la, ki dimoun abitie kite tou ansam, e demann pardon Allah, parski se Allah ki pardone e grasie. Donk, sertin bann Arab pa ti al ziska Arafat pou fer Hajj. Isi, Allah pe dir zot, parski zot ti ena grander, zot pa ti anvi vinn ansam avek tou bann dimoun. Sa se bann pratik bann Arab lontan. Zot pa ti kontan fer Hajj ansam avek bann lezot. Allah dir zot, al avek zot tou ansam e demann pardon pou zot arogans ki zot inn fer. Aya 200. Kan ou finn terminn ou rit, savedir kan ou finn fer ou Hajj, resit lwanz Allah, kouma ou ti abitie resit lwanz ou anset. Ou pli bien ki sa ankor. Ena dimoun dir, O Bondie, donn nou boner lor later. E sa bann la pa pou gagn okenn par de boner dan lavi fitir apre lamor. Savedir, se bann Hajj ti koumanse alepok Ibrahim alayhis salam, kan li e so garson ti konstrir Kaaba. Mem bann ki ti priye idol ti pe vinn dan Makka pou pilgrimaz, me zot ti pe fer boukou bann shirk, bann kiksoz ki Allah pa ti ordone. Ena ki ti pe fer Hajj, apre zot ti pe koumans donn grander zot anset, ki zot ki'nn fer tou sa. Zot ti pe fer arogans, me Allah dir zot, mansionn mwa olie ki zot donn grander lezot, dan sa aya la. Ok, nou pou aret lamem. سبحان الله وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.